January ni som pakhat thole ni ani a mun sang atanga INP mezo channel thlir tu te indam tlang hlomem le tun tumpo Myanmar am chung chanchin langsar zual voina kan mu kan la khom thei ang kanan ti chuak le a atop khengin min lo ngai thlak sak le theu don nia nimin pia khan ram chung mun sang terrorist sipai thizat kha khetet media chuan somret chuang an ni thua soilain NUG lam chuan zat chuang an ni an lo tia terrorist sipai hi an che thalo ve tiel ne na lang nimin khan ram chung mun sanga sipai som ko an thi ni in khetet media chuan a soi le ni azia om chho viau zele comment tu te zinga sipai thian tam to nen an fala in dai ve ti to kan oma kan threto bi klem lova ram pakhat ve meu chu an la in dai deu te po niang chu nimin khan miain lama PDF patni in ramtan nun na an hlan vele tabok ni in miain PDF lam chuan an soya te chuan Captain Dragon an zon na lama helicopter pathum la yen nimina u nau khuwa an ka tum khan PDF mi panga an boral nia soya ni bok heti la hian ni zan khan Captain Dragon chuan social media atanga inlanin Chin state lama napoimo aneya wanga akal thu le himdam taka om thu ama ngei na soina video clip ati chuaka andin mun enin dot var te pon soi ve mai theya Chin state lama akal takem ti lam khachu keini soi mai thei ani talova him takin om ti ero achiang ani kan puantak ang khan minda tatanga matupi lamakal terrorist sipai motor som kuazet le teng pani po melung somni le pasari na vela nimin chonudar khatvel khan Chin Defense Force lamenan lo ambush tange a darkar chanvezet anin kap zui ni in voin khan an soya CDF lam hi aram mi te ti taka leilung omdan threchiang jok tu ten nia wangin an chana thazok nia soi ani a himdam takinan tolkir le hlom tin nimina anin dona chuan terrorist lam chuan RPG an chelek vaklo ni in CDF lam chuan DVB nena an soi boka chuwangin motora sipai chuang an tamboka thi an thanem via wa an rin thuan soya aza tero han soi mai a theilowaniang nimina matupi kongpuya indona chungchang hi sipai council lam hian soyan la nei mi alova mindat le matupi inkara indona hian sipai council lam thi an tam thei viu maya kumliam ta tito maila sangni le somni le pakhat November thla po khan palet wa khopuya tanga mindat lampanakal terrorist sipai te CDF laminan lo ka tum khan terrorist sipai somruka tanga somko inkar vel chu an lo kap hlumani Sakain region kalemiu chimlam mel khat vela om ta se khuwa January ni som pakhat tuken khan terrorist sipai an luta report petuina soidanin heng terrorist sipai te hi Kale University of Technology Thuma School anti maya om mun khuar sipai somnga atanga somriat inkar velan ne kongpa ngai zo lovin rampalai lenga tangin ta se khuwa an pan ngil chat maya ti chuan khuwa an lu vele silai met puaka in thro sangalin civil mi panni chu an kap hliam ngal ringot maya midang paruklai an man ngal boka in ni an hal ka ngal bok hliam tur te hi puitling pakhat le no pang pakhat an nia man te zinga hen mei chia te po antel nia soi ani bok indona chuak le ti po ni si lova hetianga anan chele ta hi andem ongot mai chanchin kan la khom lai kha chuan heng sipai te hi ta se khu apau tai veng lama buddhist mang te chen na lama an om nia soi ani Sakain region Wetlet township le Mongyua township huam chunga piusoti le sipai lam tang mi pariat tha an nia voin khen kha chuan an ruang te chu hlom tu omlovin kongla ya an la let reng ni nan soi wedle lama hian suipan kung le tamayu inkara piusoti lam reson thiar vel tu motor pakhat chu wedlet PDF tenan boma mi papanga le mei che pahni an vain mi pasari an thiani an soidan chuan heng hi reson phur ti ani na a mun ranga sipain civil mi te thilan rok te kha an lo zuar chhong thin ni in an soya chu wanga bom an ni ti PDF lam chuan an soya ni Mongyua lama hi chuan industrial zone lama sipai lam tang mi report ching nia ngai ungchu anti chu tuken khan ka hlumani a
heng ho ruang te hi tu manan la hlom mang lovani Sakain region thi chain township mia bayin chini siam na khol le mia tong kho inkara January ni kwa pathian ni zandar sarivel khan bai kami pa inphur terrorist sipai tenan ka pa an panin an boral ti voin khan an soi an ka hlum tak te chu ku phiu kum som thum le pasari mi fa pathum nei ni en an fa pathum na phei chu tun naya an nei ani nge a pakhat jok chu ku za nei anti kum som thum le pakomi ni in an pani hian chiangiat khomi ten nei sipai lam hian bike chuan dan tura dan tharan chhuah ti mana kan soi to a mongyo le mun dangdanga po mi pa in phur ka hluman nei nol to a thaliam ta December ni som paruk po khan tape chin khopui le chiao phiu in kara kuti ha anti po a bike chuang lai an lo kap hlum to bok tamu lam hi thoma dai le lok viawa mase nimin tu khan an lo buai hle ani oma an soidan chuan tamu township huam chunga ok phu kan bong anti mana kan video masalama tang te in threm na rap thak tak chanchin kan soi ye phet kan ti kha helai ok phu kan bong lama ye phet a hian nimin tuk var rual vel jinglam dar nga le chan ve vel khan in do na chuaka ye phet hi wet yu khwa atanga chhuwa lam mel ni vela omania chu PDF ten an valu chila tang veng tu tele police ang chu anral thuam da thaturin an tia chu tianga anin biak mek lai chuan tan in veng tulam chuan kap ve mai turin order an lo petasia te chuan tang veng tu tele PDF te in kara in do na a chuak ta ne tan in veng tu nu pa te telin tang veng tulam police som pakhatan thia PDF lama tangin pan in nun na an chan boka midang pali in hliam an tur bok PDF thita pani te zinga pakhat chu anral thuam nei in thlau dewa wangle an tan mun arem lo deu ema wangin lak tum sate ma se an la thei tolova nuam ti lo chung an nu che ta ram ni nan soi tin hetianga an du anga an ti thei lo chan po sarkar na thok tu te emo ral thuam keng chu ni em si lo an lo om ve wanga ni thu soin nakina chon chu tiang an lo om le ani po in za ngai na an lan tir to don lo ti an soi bok January ni som nimin khan Sakain region Yiu township lama PDF tele terrorist sipai te anin machon le a terrorist sipai te chu bom manga be ani deu perawangin an che hlei thei bik lova ti chuan nimin khan chu tianga be tok terrorist sipai te chu Yiu township huam chunga chianta khwa lutin mi pahni an kap hlum nia soyani midang pathum an man boka chianta khomi pui tam jok chu an tlan ta ka wangin khua an rok na sale hle nia soyani manila makan puan tak terrorist council in thona ne na karen ni state khopui loi ko laman ka chiama leisi pai poin an nor chiam nu khan civil mi sing tel te meu an ral tlana chung ral tlan te po chu terrorist lam chuan an lo dang hial nia soi ania loi ko khopuya mi hring nuai khat vel jinga azat ve deuh tho chuan bike le motor mangin mani in thiar thei danin anin thiar chuak sup maya tong chi laman pan lui maya ni kung upa le dam lo ti ang chi midang tam tak chuak rem chang ta lo an om teu boka manilama anin dawna khan helicopter pakhat chu an ka thlak sak ni in KNDF lam chuan an soya terrorist sipai som thum vel an thi ni in an soi boka adik chiam tia han proof hlei thei poni chuang khri bik lo hetianga civil mi ral tlan an lo ti boile tho na me urwaya aram chung mi ti akap hi ti to lo turin UN Human Rights Special Envoy to Myanmar Thomas Andrew Point a Twitter kaltlangin ngen na a chua hiala minong hlana hian hetianga tho na manga mia be chiam le loi ko khopuya be chiam hi ati top watangai atia minong hlana chon eng wala ma anga yarin om chuang lo thu o ya nei in voin tlai lam dar nga le minute somli le panga khan terrorist lam chuan jet fighter mangin loi ko lama boman thak le nia soi ani report pe tuina soi dan chuan voin tlai khan terrorist council lam chuan jet fighter pahni mangin boman thak le a khoilai tak nge an target ti tele chiat na eng ang tenge thlen ti an la soi theilo thu a soi ani terrorist sipai te hi nimin lama ko kare le miawadi lama in dawna khan an che thalo le viomaya chuwange mani
January ni som pakhat tukin var rual vel atang khan ral thuam lian an kap rile dum maya Miyawadi Township phalo leilama in dona chuak le ngal ni in helama PDF te chuan an soi bok ral thuam lian ba ka thlo na te po aroi le ta tho ne soi ani Kokarai Township huam chunga hian nimin January ni som khan helicopter mangin sipai lamin beipuyan thlak le khania chutianga beipuyan thlak nu chuan miu hong anti khwa lutin khwa an suasama civil mi te thil an rokna sale hle ni in KNLA lam chuan voin khan an soi Terrorist Council lamta Myanmar Economic Corporation MEC kanti fokha sipai thu nei na pong la kani tok fangatang khan income an nei tam lo sot leya an project ten khatchu an chol santan mek ne soi anita MEC sumnar chat jinga ui om per pakhat chu mana kan puan tak US dollar million zani le som koman rengun khopui tuipui bula yankong container anti mai chol mun siam tur project an thok thele don talo hi ani nge yang MEC le India rama hetiang lam thok thin tu Adani Ports te malak dun nania sangni le som pakwa tang khan an thok tana ti chuan sipain thu nei na lak le tak thu tawangin Adani Ports lam chuan chhuwa sanan tumta a an thil thiar vel na khai lak dewa om te poni mai thaya sangni le somni le pahni March thla le June thla khian an chhuwa san fel mak thei to don ni in an soya MEC ho tu te zinga pakhat chuan hetiang hian an din mun khir dan a soya he project kan an chol san le tak mai hi chuan sum kan lo puk to te nen min hong na sale hle don ani khothlang lamin upain le MEC company min sanction awang hian thila har sata em mai le ngala project lian tham han nei tur hian engma ruwa man thei poni talo atia kan riat angin sang ni le som ni le pakhat March ni som panga tang khan US Britain le Canada te chuan Myanmar Economic Corporation MEC le upain anti mai Union of Myanmar Economic Holdings Limited UMEHL anti te hi an lo sanction to a ramchung mi puiten Mytel Telecom an boycott boka hei po hian Mytel shares za som ni le pariat jet nei tu MEC company sumnar ati chle bokani tuna phei chuan hun tam taka an boycott chu soilo tawaran ti chetam hle to bok kan soitak MEC ho tu te zinga pakhat kan ti khan hemi chungchang heti hian a soi boka Mytel tawaran ti chet zauzai te Mytel sim card an boycott tak te chen hian heng har satna te engtin nge mo kan paltlang thei don ni Mytel Telecom ma kan lak tan lai khan theilovin kan thoka tuna phei chuan kan hlo hi anasa to khopa abin thok hin ringot mai engchen nge hlo kan la huam zel dona engza ta na sange kan chan don ti kan chhut me kani ati bok Mytel hi sang ni le som pakua bultan ania an bultan lai kha chuan mimal sum don na angin akal phota sarkara po tax a choi ve thin ani sang ni le som pariat khan billion somnga le panga point pathum pasari sang ni le som pakua khan billion somnga le pathum point pariat tax alo pe ve to a heta tang hian an hle patam ve dan tur te po a pe chuan lo chhut mai ula tuna chuan hlep chu seilo text chung thei din huna pon ding talo ne soini a lelama chuan an mani sipai council in thu nei nan pong la ka wangin text chhun tul lo angani thu kan tar lan tak an ho tu te zinga pakhat chuan a soi bokani MEC noya hian thir lam thona khol lian tak te cement le khol lam thil siam chuan a in lian somni chuang oma inwa bank te tuna kan soitak Mytel Telecommunication te po telin sumdon na lam an khoi na sa hle ni ramchung mun ranga hian sipai council lam hi tunlai phei chuan thian thahnem le deuta a tunlai hen ni tin zabor vel hi chu cho rolin an thi deu zi anina langa hetianga thian tam chho zel wang te ponianga police le sipai thita te chung te zang na dom na tur le mithi vuina song bol vel nan hian suma in dai lo tan aniang thunei na pong lak hlim khan sarkar na thok zong te hne na tangin mi pakhata cheng zanga zel an thlallo atangin akat sak ti hriat ani a tuna chuan mi pakhata cheng sang khat zel kat sakan ni thu soi ani le a sarkar na thok CDM lama tel lo hi an tam to lo ve boka kan soitak an khan an sum narakang ve tiel bok nen aruk chuan an tal boi ta hle ni na lange
ole tun tu mata na chanchin langsar zual kanan ti chwa thei chu khati zong khani a thlir tu ten men hlut saka atop khenga men lo thlir sak le men lo ngai thak sak thina wangin in za chunga kan lo me